Oi, filter avelang bo bhai. Filter add senang dia sa. Choklo photo chiklang. Ko chilang na. Ko la chilang. Oi, lang nong, oi, labang lang mesen lo. Labang lang mesen lo. Ha? Labang lang ning dok de ma. Ni la ning dok de ma si ing. Ni mix si lok jok bonte. Choklo, ni oi, la phan som si melo unready si. Click po meka de nonte ho. Tonte to. Choklo. Choklo. Oi, labang lang mesen lo ji. Oh, labang lang mesen lo le lo oi nang ta. Oh, lang mesen labang. Choklo. Dak bang ke nang chilon tik oi. Nang chilon o ladak ke. Nang si chilon o. Nang chilon chet lang o. Chilon o ma. Oh. Oi, la le chilon oi. Lang de. Oi, hadak lang tha. Hu laso pinso ma lang tha. Kolo. Kolo. Arji kimi he o. I think friend dobom nelong FB. He, Insta along neta follow ti o. Nang follow back be bo oi anta. Follow back be alang chu follow chot. Back be la. Di. Kopisi inglang le har kumo. Inutvet pasi inglang abang le thala. Ipo vang sina. Vangvelang em tenan to phone pong. Chok oi, kolo check senang o, profile. Check eh. Is. Chor. Teron pinak lo bo. Nang kelang dun delo oi jong hita. Jo oi lang mesen. Jo oi, oi, lang pai lang lang ho. Lang mesen oi labang di. Wow, lake lang mesen oi ho. Apinso lang mepik di oi di. Mepik ah. Nang idulur dilo bo oi, Teron pinak lo bo. Nang kelong dun delo oi jong hita. Itum lo di oi. Oh, itum lo di oi. Ning. Oi, lang mepik oi, pinso he. Oh, labang kalang mesen ho. Itum pharman lo oi lake. Itum pharman lo mandai longle lo ke. Salam lo di oi. Oh. Pilo nangning chepo-oi nangji. Lale nang-ik pusitame akaprek dolang mati oi. Ke tangte. Rup dang tha. Pilo. Hedi. La-an le nangning kedok pute chingki dam thekthe ma. Theklo oi, ne dam. Da, dam oi da. Ahong. Di o, ha, thalang dam le thalang an tong he bang pilo matha pule. Thangte nang matha thelo oi bang ta chingki damlo te. Oh, padam nang he oi. Thangte nang nang-ik mat oi. Nang nang-ik jong he chingki dam nang nang long delo oi. Ni ni nang pa-oi ri. Oi nang ni lo dam oi he. Oi, da ne long nangdun than te hadak. Dudui ma ni. Damo, damo, damo. Da, oi, damo. Da, da. Oh, he, oi, ne bag chepon lang ke. Da. Ne pon la, pon pelo de, oi, ne ke. Is, oi, ne ke nangdun delo. Chok, oi, ne novet dampo, ante ne novet si dampo. Oi. Nang pen ne FB friend do di. Ha? Ave bo friend ave bo itum ke. Theklongle dole. Dup he friend dup he. Oh, itum conversation lo ipin nang polo. Chobai chelang tha te Facebook lo. Ha? Ne hem langpo mo? Chok, langdam non de. Mane, alam abang ke, unknown person aphan ne friend accept oi de ti he. Friend do ke itum anta. Oh, chobai cheng an he. Chok lang na. Chok. Oh, lahenlo. Seven lang te ya? Oh, friend do pulo ke di. Do. Na pen lo ante nang kevang ke. Dak alam pen, mati pung, tebok terai. Ne ke Taralangso pen. Kalang ma. Ne nangphan nang light pik anti pamu pen pen ta hadak pen lok nang chele. Ha? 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 Nang light do ha? Oh, nang light pik an ne pamu pen pen ta hadak pen sinai chele ang lok lo. Anta ning kedok ake light bang kali he de. Ini jirpo jirpo ake light bang he. Eh, son bang ma? Oh, lason liat bang anta matha ta bi he. Nang lang tha, kopi pi tong chingki la ne, athengpi ta klem phut se. Jealous. Jealous li oi. Jealous pik lo da la-an se de chingki dunnon nang ta ning le oi neke. Dunnon. Dunde. हमारी अधूरी कहानी हम. Kedun kangtung di na. Dun tung te. Dunnon da. Permission granted lo nehin ta dunnon. Da. Dun. Dun vek na. Bye bye. Bye. Bye bye. Kopilo chingki arat ke? Kan chingki ke lo, energy pachini lo. La energy keding si neke vangju lo. Kachingki de o, energy pachini. Ne laphan light off kachethan lo. Ning kedok ke light kali. Te koson ke light ma? Ini jirpi jirpo lo. Oi, nini. Oi, nang nephan Insta along follow le dia di. Te. Chini dolo neke. Nangsi chingki dia lo oi. Pachini le oi nang ta. Chingki le. Ne bang unknown person aphan accept de ti labang ke. Oi, di de. Accept de ti labang. Oi, non ke nang chinilo bon. Oh, non chinilo. Friend lo ke nang ke di. Friend lo. Dak pen dam nang ho. Bor ah. Ne dambompo de, hem dam kam lang. Ipo lang damri tha. Mane ne kam lang dampo ke lo. Do tha, damri tha. To, alon bagu na. Do si pen nang mo. To. Nang tong her non lo dampo ke. Kam do ma? Kam do mane la jirpo kevang ipoti tong ipo si. Dak hang den nang jirpo aphan ta vanglo te he. Chingki si nang da. Di o. Oh. Nai pu dak nang jirpo vang ipo vang lang ma ante. Kalang kalang lo. Seta. Hong den na. Chok to, hong den na mulang ba. Oh. Chok. Woi, dau. Ko der chelo, an chute kang ro na he. Dau, ini loi, hong loi ko. Der chelo sao na he. Malo ko man phan pa disturb dam tung ke. Kuch pani tha yo. Ui, jo pun jirpo, chipachini. Hi. Hi. Na pen lo? Oh, na, Jisu pen ni ta. Oh, netum ta dak pen. Chalo, kopo sobo mesen san lang lo. Oh, mesen lang. Instagram lo jirpi tho. Kalang. Oi, manda. Nang ta vang oi ladak, nang pharman ladak dolo. Non iti ke nang ta dolo oi, matha ri nyo. Oi, ve. Hala ne jirpi ham pajui pon thamo pen la dojoi. Aning chipa-oi si ason la. Jui ponji ma? Jui ponji. Dan te jui dam mo. Netum ladak nang hong pu bang ade. Ason lo jui dam nang ma te. Dam nang. Oh, da. Tonang teng kami jui dun lo ma? Choklo nangtum dam noi. Korte kente. Choklo. Vang dap de kon ta pate. Hong oi dam pen. Bye bye. Koson nang men he? Ne men he? Manda. Akur ke? Milky. Anke nang ke? Ne men ke Ruby. Ruby.